Bugün sizlerle beraber slime yapmayı deneyeceğiz. Ben bir tane yapmayı denedim maviden. Malzemelerimizi söylüyorum. Boya, sıvı boya, boraks ve ben önceden yaptım. Biraz su ama ben su eklemeyeceğim ve bir kap. Ve önceden yaptığım da bu. Zıplıyor. Görüyorsunuz. Bunu buraya koyalım. İlk önce boyamızı sonuna kadar böyle açıp dökelim. Bu arada tutkal olduğunu söyleyeyim. Tutkallı bir şey bu boya. Renkli tutkal diyebiliriz. Oo, bayağı güzel oldu. Ama nerede dur? Allah. Şimdi kapatalım bunu. Buraya. Şimdi azıcık borakslı su koyuyorduk herhalde. Azıcık borakslı su. Biraz dökelim. Şimdi karıştıralım. Biraz daha mı fazla koysaydım? Biraz daha fazla koydum. Evet, şu kaşığı kullanayım. Ben su kullanmayacağım için kaşığı kullanabilirim. Biraz. Son bir kaşık daha koyayım. Tamam. Şimdi karıştırabilirim. Karıştırıyoruz. Umarım güzel bir slime olur bununki gibi. Karıştır. Evet, bayağı şey oldu, biraz siyahlaştı gördüğünüz üzere. Çıkartalım mı acaba şimdi? Şimdi çıkartalım. Hepsini komple şöyle çıkartalım. Şunu da çıkartsak. İş bitti. Tamam. Şimdi daha tam hazır oldu mu diye soracaksanız daha hazır değil. İlk önce ellerimizi borakslayacağız. Öyle oynayabiliriz. Eğer borakslamazsanız elinize fazla yapışabilir. Onu da söylemiş olayım. Tamam. Şimdi kaşığı çekelim. Kaşığı şöyle elimle yapıştı elime, neyse. Gördüğünüz üzere masada pislendi ya, al işte. Neyse, boşver. Böyle ezelim. Patlıyor mu acaba? Dur. Bilmiyorum, patlıyor mu patlamıyor mu? Biraz yoğuralım, biraz da şey yapalım. Umarım güzel olur. Dediğim gibi. Bu arada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bayağı sessiz bir kameraman var. Çok iyi kameramanlık yapıyor. Burayı da silelim. Slime'ımızla. Şap. Tokat atıyoruz. Şaka amaçlı tokat olarak kullanabilirsiniz. Böyle.
İkisini de göstereyim. İşte oldu. Bakalım bu zıplıyor. Buz tam zıplamıyor. Biraz daha yoralım. Hı? Böyle yapsam olur herhalde. Sosise benzedi. Sosis ve zıplana kadar. Evet arkadaşlar oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.